ジャズのね、皆さんは本当にセッションでいつも初顔合わせでやられるんで、こういうのを慣れてると思うんですけどね、我々はあんまり練習してから出るもんで、こういうのは初めて慣れてないんですけどね、やっぱりすごいですね。私も慣れてないですよ。いやいや、もう石尾さんもすごいじゃないですか。一応今日はないですね。マナブと一朗だから、はい、私はペラペラしてばいいんですよね。いや、私はなんちゃってジャズなんです。すみません。適当ですけど。まあ適当なんでジャズだね、適当ですよね。はいはい。次は西尾さんの好きなナイチンゲール3人バッテリースコア。これもピアノから入ってます。イントロが長いです。長いです。The satin
night, the night we met, was magical thrown in the air. There were angels dining at the Ritz, and a nightingale sang in Berkeley Square. I may be right, I may be wrong, but I'm perfectly willing to swear that when you turn and smile at me, the nightingale sang in Berkeley Square. The moonlight linger over London, oh Master Moon, he wore a crown. How could he know to us so in love? The whole world seemed upside down. The streets of town were paved with stone. The statue of romantic affairs, and as we kissed, said goodnight, nightingale sang in Berkeley Square.ピアノ西尾一郎、ありがとう一郎。西尾さんはこのテンポが好きなんですけど、
ね。もっと早くなかったですか？ごめんなさい。いや、いいです。自分はもっと早いちゃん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 っていうのノリでしかやったことないんで、非常に新鮮で。私はもっとゆっくりしてます。すみません。普段はね、西尾さんはこちらのオーナーのマミさんと2人でバラデュオというね、この曲もやられてます。もっとゆっくりですよね、マミさんの時はね。歌を上手い人はそういうふうにゆっくり歌えるんですけど。次はですね、チャップリンの作ったスマイルという曲なんですけど、これはジャズの送る本にも載ってる曲なんですが、4分の4拍子ではなくて8分の6拍子で今回やりたいと思います。今気づきましたね。まあなんか手書きで8分の6って書いてあるんですよ。すみません。まあなんとなくやってください。これはここから入りますので。Smile or your heart is aching. Smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, that will time you must keep on trying. Smile, what the use of crying? Find out life still worthwhile if you just smile. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness. Although a tear may be ever so near, at the time you must keep on trying. My, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. ありがとうございます。スマイルでした。で、次はですね、私のオリジナルソングで「ブンブンブン」というのをやりたいんですけど、本当はジャズの何でしたっけ、シングシングシングのリズムを念頭に作ったんですけれども、出来上がったらですね、ウイスキーの CM のような曲になってしまいまして、ちょっと演歌っぽくなる可能性もありますけども、そこは凄腕のジャズミュージシャンが何とかしてくれるんだろうと思っておりますけど、これは日本語で恨み節みたいな歌ですけど、気にせずに演奏してください。これもギターから入る。どっから入る？これどっちでいきます？じゃあギターから入る。それどうしていきます？「
一郎。声にならない声を聞いて、声にならないよ叫び上げる。酔えば酔うほど心が乾く。熱がこもった花がうずく。眠れる夜は夢も見れず。ボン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 ボ
ちょっと演歌っぽかったでしょ。このパクリじゃないです。はい、では最後になりました。最後は、ありがとう。次はおしぼりさんが出ますからお楽しみに。最後の曲はこれは自分がどうしても歌いたいということでいろんなジャズボーカルセッションでも歌わせてもらっているスカイラークという曲です。ちょっと難しいですけどまたピアノソロからお願いします。Skylark, have you anything to say to me? Won't you tell me where my love can be? Is there a meadow in the mist where someone waiting to be kissed? Have you wedding belly green where my heart is going journey over the shadows in a way to a blossom covered plain and in your lonely flight. Haven't you heard the music in the night? Wonderful music, big times are without a waste, crazy of the road, sad as the
ありがとうございました。ピアノ、西尾一郎、ベース、塚田義和、フランス、朝比奈康夫、学でした。ありがとうございました。